5 лет. Маленькая дата, но большая и колоссальная работа. Наша гордость и достоинство этого концерта то, что самые первые ученики становятся сейчас уже тренерами. И в этой концертной программе уже были их маленькие постановки. Сюжетный номер, он всегда красочный. И стараемся этим номером показать, наверное, всю яркость крымско-татарской культуры. Bugünge köre bu ansamblde 150 den bala ziyade oynaylar. Biz olarnı pek sevemiz. Bizim esas maqsadımız, bu milliy oyunlarımızğa olarğa sevgi aşlatmaq. Сегодня я смог показать красоту наших танцев. Мне нравится выходить на сцену и дарить радость. Bizim Elmar ocağa ve Zeynep ocağa çoq teşekkürler bildirmege isteymiz. Bizim içün olar çoq iş yapqanlar, bizim balalarımızğa yardım eteler öz medeniyetini, öz halqını sevmek. Bu balaçıqlarına prosto ğururlanam, bizim ocalarımıznen. Sağ olasıñ, ağam, sağ.